Wallap, it's your boy again. Twagarutse kuri Chelsea, ikipe rero ishema rya Londres. Uno munsi ku cyumweru ni umunsi wa match Chelsea iri bwongere gukina ikina na Everton, irajya gukina mu mujyi wa Liverpool, aho irakina n'ikipe ya Everton, ikipe ya 16 ifite amanota 15 n'umwenda w'ibitego 7. Ikipe mbi cyane muri defense, ikipe mbi mu bwugarizi. Murabizi ko imaze mu minsi yashize, weekend ishize yahagamye ikipe ya Arsenal bikanganya ikaba yayikuraho inota. Iyi kipe rero gukina nayo ntago byoroshye. Murabizi ko sezishize Chelsea yanganyije, yayitsinze ibitego 6 muri match imwe. Indi match Chelsea bigeze Goodison Park yitsinda ibitego 3-1. Urumva ntago ari ikipe yoroheje, by'umwihariko iyo bigeze kuri Chelsea umva ntago ari ikipe yoroshye, kuko Chelsea umukino nibura 6 ishize yabereye Goodison Park ntago Chelsea yari yayihatsindira na rimwe mu mikino 6 ishize. Ubwo n'ubwo wabona iseze 3 zikurikiranye Chelsea ntirabasha gutsindira Everton ku kibuga cyayo Goodison Park, harimo n'intsinzwe ya 3-1 iheruka muri seze ishize ku bwa Pochettino. Ino match rero ntago izaba yoroshye, ntago iri bworohere Chelsea. Iyi kipe ya Chelsea ifite amahirwe y'uko ejo iramutse itsinze umukino yarara ku mwanya wa mbere, kubera ko Liverpool izaba itarakina. Nuvuga ngo Chelsea izakina mbere ya Liverpool, kuko Chelsea izakina saa 10. Urumva ko iramutse ibonye amanota yarara ku mwanya wa mbere. Mbibutsa ko nirara ku mwanya wa mbere Liverpool yendekara mu kitakaje kuri Tottenham n'urugero, nubwo bigoye ko yatakaza, tuvuge ko bibaye wenda ikarara ku mwanya wa mbere. Chelsea mu mateka yayo inshuro zose yageze ku mwanya wa mbere kuri Noheli cyangwa se kuri Boxing Day. Igihe cyose Boxing Day yabaye, ubwo n'uvuga ngo ni wa munsi wa nyuma ya Noheli. Murabizi ko mu Bwongereza bakina kuri uriya munsi wa nyuma ya Noheli, ariwo bita Boxing Day. Habaho match za Premier League. Igihe cyose iri ya tariki ya 26 iyigeze Chelsea ari ya mbere ku rutonde rw'agateganyo rwa champion. Nta na rimwe Chelsea yari yatakaza Premier League yageze kuri Boxing Day ari ya mbere. Ariko nanone kandi kantu katari keza muri ibi, Chelsea igihe cyose yageze kuri Boxing Day ari ya kabiri. Nta na rimwe mu mateka yigeze itwara Premier League yageze kuri Boxing Day ari ya kabiri. Ubwo ni ibintu bibiri: kurangiza ku mwanya wa kabiri kuri Boxing Day ntuzatwara Premier League, cyangwa ukarangiza ku mwanya wa mbere kuri Boxing Day ukazatwara Premier League. Ariko byose bikagirwamo uruhare na Liverpool ndetse na Tottenham. Tottenham inaramuka itsinze Liverpool, Chelsea yatsinze Everton, Chelsea iraba ari ya mbere. Liverpool nitsinda Tottenham, Chelsea igatsinda Everton, ubundi Chelsea iraguma ari ya kabiri. Chelsea nitsinda Tottenham, Chelsea nitsinda Everton na Liverpool igatsinda Tottenham, Liverpool n'undi iragumya ari ya mbere na Chelsea igume ari ya kabiri. Urabizi ko nubwo Liverpool ifite imikino mikeya, kuko yo imaze gukina imikino 15 kugeza ubu ngubu, kubera ko umukino yari gukina na Everton ntago yawukiniye bitewe n'ibibazo byari byabayemo by'ibiza. Umukino ntiwabera igihe, ariko nyine uzaba ubigiye. Sibye ko burya ibintu by'ibirarane umuntu ayibara byarangiye. Noneho yari derby nk'iriya ya Merseyside, ni derby ya Merseyside, ni derby yo mu ntara y'Abanyamerika. Urumva impamvu mukizemo ako kantu? Murabizi ko Liverpool ubundi ni ikipe imaranye n'Abanyamerika igihe kinini, ku bayiguze kera muri za 2012 ndakeka aribwo bayiguze. Ubu ngubu iri kumwe n'Abanyamerika bayifite. Noneho Everton nayo yaragurishijwe mu minsi yashize, nayo yaguzwe n'Abanyamerika. Nuvuga ngo muri iriya mujyi wa Liverpool harimo amakipe abiri, ariyo Liverpool akabamo na Everton, zose zitunzwe n'Abanyamerika. Urumva rero wa mujyi wa Liverpool uramutse wise w'Abanyamerika, cyangwa ukayita leta imwe muri leta zigize leta za Amerika, ntago waba ubeshye, ntago waba ukabije. Ubwo rero Enzo aramutse atsinze no mukino rwose arahita ajya imbere Liverpool inota rimwe nitwara igikombe, kuko inota rimwe Man City yari twarishije igikombe ihanganye na Liverpool. Urumva ntago ari ibintu, inota rimwe ni ikintu gikomeye cyane iyo bigeze muri competition z'ibikombe. Ariko Chelsea ihagaze neza. Ku bafana ba Chelsea nibo bari kwinjoyinga bino bihe, muzi ko nuko abanende batajya babyitaho cyane. Uzi ko Chelsea muri ino sezo kuva yatangira ariyo kipe yabashije gutsinda imikino 5 iri straight idatakaza na rimwe. Ejo bundi kuri Brentford igitsinda ibitego 2-1 nibwo yahise ikora ako kari code k'imikino 5 nta kunganya nta no gutakaza umukino. 5 utsinda utana. Ubwo urumva amanota ari maho ngaho.
hehe amanota 15, amanota 15 udasitara. Ikindi kintu Chelsea yahinduye kinakomeye muri season ishize cyari kinagoye n'abantu benshi, ariko aricyo kintu bagarukagaho cyane. Chelsea ubu ngubu ntabwo igikenera ko Cole Palmer atanga assist cyangwa ngo atsinde igitego kugira ngo Chelsea ibone umukino, kugira ngo Chelsea ibe yatsinda umukino. Murabizi kuri match ya Brentford Chelsea yatsinze ibitego 2-1, nta assist ya Cole Palmer irimo, nta n'igitego cya Cole Palmer kirimo. Assist imwe ni ya Caicedo, ni ya Enzo Fernandez, indi assist ni ya Noni Madueke kuri centre yateye igitego cya mbere, igitego cya Nuza Kukurera, umuhungu unemera cyane w'umukozi pe. Chelsea ishobora no kuza kumumisinga kuri no match ya Everton bitewe n'ikarita y'ubugoryi yihesheje match yanarangiye ari kujya kuburana ubusa. Kukurera ni umukinnyi Chelsea iri buze kumisinga, kandi ntabwo mbona Enzo Maresca ashobora kuza kubanzamo. Ben Chilwell ni ibintu bigoye cyane ko yamubanzamo, yamugirira icyizere umuntu utarakina umukino n'umwe. Hari na gahunda y'uko mu kwa mbere ashobora kuba yasohoka muri Chelsea yagurishwa, cyangwa akaba yatizwa mu gihe yaba atabonye umukiriya, hamwe na Karine Chukwuemeka uko ari babiri. Byo byamaze kuba confirmed ejo bundi muri press conference. Umutoza yavuze ko aba bakinnyi bombi mu kwezi kwa mbere bagomba gusohoka, bakaba bashaka ahandi hantu bazajya babona iminota yo gukina. Ibi bintu rero bya Cole Palmer byo kuba atari we mukinnyi Chelsea irambirizaho, cyangwa akaba atari we mukinnyi w'inkingi ya mwamba kugira ngo Chelsea yabona umukino, ni ibintu bikomeye byagizwemo uruhare n'umutoza Enzo Maresca kugira ngo ibi bintu bibe byashoboka. Urumva nibyo koko Jackson ntago ari ashobora guhusha igitego akarata chance imwe ebyiri tapin igaragara, ariko nawe akaba yagutsindira igitego kandi cyiza kandi gishobora kuguha amanota. Kandi noneho wateranyaho wakreti yiwe, uburyo akora cyane mu kibuga, uburyo link up play yiwe, ubwo nuvuga ngo uburyo akinana n'abagenzi be muri iriya mirongo y'imbere y'ikibuga isatira ifasha kwataka, ni ibintu ndi mukinnyi wari wese w'umwataka muri Chelsea atabasha gukora, uretse umuhungu witwa Mark Guehi wenyine uri gukina conference. Ndakurahiye ko Christopher Nkunku biriya bintu Jackson akina ntabwo Christopher Nkunku yabishobora muri Premier League. Imbaraga za Jackson n'uburyo akora n'uburyo afatanya na bagenzi be mu kubaka umukino, biriya bintu Christopher Nkunku ntabwo yabibasha, ntabwo yagira wakreti ingana kuri. Ari nayo mpamvu mpamya ko abatoza n'umutoza wundi uzaza muri Chelsea, yaba Enzo Maresca bimunaniye cyangwa hakaza n'undi nubwo yagumamo, Christopher Nkunku ntabwo ashobora kuzabona iminota hejuru ya Nicolas Jackson. Noneho Christopher Nkunku ahantu ibintu bibazo bye biri, Chelsea ishobora bikunde uko byagenda kose, Chelsea bishobora kuzarangira iguze Victor Osimhen, kuko ejo bundi last week plutôt abaherwe ba Chelsea bari kumwe na Obi Mikel bagiye muri Turukiya, bajyanywe no kuganira na Victor Osimhen. Murabizi ko Victor Osimhen ni umukinnyi ni umufana wa Chelsea kuva mu bwana, niyo kipe yafana kuva kera, nkuko Jadon Sancho ahora bisubiramo. N'ejo bundi yabisubiyemo, yaravuze ati ngiye nafanye Chelsea kuva ndi umwana kubera ba Frank Lampard na ba Didier Drogba. Ati na Enzo Maresca amamagara kuri telefone ansaba kuza muri Chelsea, narabimubwiye ko ngende umufana wa Chelsea wo mu bwana. Iyi kipe burya rero iyo umukinnyi agiye hariya akidekarara ati ngiyewe mfana ino kipe, njye ntago mvuga ko Victor Osimhen ntago yarabuze indi kipe yajya gukinira. Za PSG zaramushatse kandi zatangaga amafaranga menshi, ariko amahitamo yiwe na destination yiwe yari ukuza muri Chelsea. Ariko abaherwe ba Napoli babigendamo guguru ntege n'aba agent ba Victor Osimhen, batuma nyine deal ipfa ntiyagerera igihe, birangira nyine Victor Osimhen bamutije muri Galatasaray. Ariko Victor Osimhen amaherezo ashobora kuzaza muri Chelsea. Aramutse aje muri Chelsea rero, umukinnyi wita Christopher Nkunku ntago ndi kumubona aramba mu ikipe ya Chelsea. Uko byagenda kose ashobora kugurishwa, kuko nawe ku myaka afite 26-27 ntago yakemera kuguma mu ikipe ya Chelsea yicara kuri bench, kandi hari andi makipe menshi yagendamo akaba yabasha kubona iminota yo gukina. Imikino rero uko igenda iba myinshi bigenda binorohereza Chelsea kugenda izamura abandi bakinnyi. Nk'ubu ntabwo umuntu wari uzi ko ejo bundi nyuma yo gutsinda hat-trick muri mita ya mbere, gutsinda hat-trick muri match za Europa Conference muri UEFA Conference League,
nta muntu wari uzi ko afite ubushobozi bwo gutsinda ibitego 3 muri match. Ibyo ngibyo ni bikomeza gushyira akaga kuri kariyeri ya muri Chelsea. Ibitego 3 kuri Mark Guiu batsinda ikipe ya Shamrock Rovers yo muri Ireland muri UEFA Conference League. Ni ibindi bintu byagaragaje yuko Chelsea ifite abakinnyi, harimo abakinnyi benshi rero bashobora kuzaba ibitambo muri no kipe ya Chelsea bakaba bayisohokamo mu gihe abandi bari kugenda bazamuka. Undi mukinnyi nka Noni Madueke ntashobora kutagira kariyeri nziza muri Chelsea kuko Estavio Williams na Kendi Paez nibagaruka kandi bose bakina kuri uriya mwanya. Umuhungu nka Noni Madueke natakomeza kwimprovinga ngo akora ibyo abatoza bamusaba, bishobora kuzarangira abuze umwanya mu ikipe ya Chelsea, nawe akaba yagurishwa kuri kontra afite y'igihe kirekire, akaba yagurishwa cyangwa se agatangira kujya atizwa nk'abandi bose bikarangira kariyeri ye irangiriye mu ntizanyo. Kandi ubushobozi arabufite, talent arayifite, ariko ikibazo abatoza bamushinja bose ntago ahozaho. Kandi muri football mu bazungu rwose iyo udahozaho urasigara pe, uratakara. Noneho iki kipe ya Chelsea ifite abandi bakinnyi, ifite izindi option, ifite amafaranga yo kujya bagura abandi bakinnyi, ntago mbona none Madueke bizamworohera kuguma mu ikipe ya Chelsea. Ibi ngibi rero reka twigarukire ku mukino wa Chelsea na Everton. Nari nandukiriyemo gakeya, ariko nayo nandi makuru muba mugomba kumenya, nayo makuru muba mugomba kumenya agendanye n'ikipe yanyu ya Chelsea, by'umwihariko ku bakinnyi by'umwihariko. Chelsea murabizi ko iheruka gutwara igikombe muri sezo ya 2016-2017 ku bwa Antonio Conte. Chelsea nibwo ni ubwa mbere kuva icyo gihe igize run nziza y'imikino kuva yatwara igikombe icyo gihe 2016-2017. Run y'imikino 8 idatsindwa, ubwo ndi kuvuga muri Conference League mongeraho na Champions. Imikino 8 idatakaza umukino n'umwe. Mbibutsa ko iheruka gutsindwa umukino kuri match ya Liverpool. Muri Premier League imaze gutsindwa imikino 2 gusa. Ibitego yatsindiwe Anfield n'umukino yatakaje ku bwa Man City. Ubwo ni imikino 2 yonyine yanganyijemo imikino 4. Urumva rero ni ikipe ihagaze neza kuva icyo gihe. Run y'imikino 8 itabasha gutakaza inota na rimwe. Ni imikino myinshi yaherukaga muri sezo ya 2016-2017 kumara imikino 8 itabasha gutakaza inota na rimwe. Ibyo kandi byose byakozwe n'umutoza w'umutaliyani, byongera none gukorwa nanone n'undi mutoza w'umutaliyani ariwo Enzo Maresca. Wasanga abantu benshi batari bazi ko Enzo Maresca ari n'umutaliyani. Ni umutaliyani. Chelsea rero yagiye ihirwa n'abatoza b'abataliyani, wavuga Claudio Ranieri, Ancelotti, ukongeraho Enzo Maresca, ukongeraho Antonio Conte. Abatoza b'abataliyani n'abatoza bajya baza muri Chelsea bakaba bakora ibintu bitangaje. Chelsea rero kubw'izirani zose, kubw'ibi bintu byose, abakinnyi ba Chelsea ndetse n'abatoza ba Chelsea ndetse n'abafana ba Chelsea benshi bamaze kwandura indwara yo kuvuga ngo Chelsea ntabwo iri guhatanira igikombe. Nicyo dushaka ngo ni ugutsinda imikino yacu, ubundi ngo tukazareba ikizakurikiraho nyuma. Ariko actually iyo urebye neza ikipe ya Chelsea iri mu isura y'ikipe ishaka igikombe ndetse yanagitwara, ukurikije rani y'imikino ikina, ukurikije na system yabo, uburyo link and play yabo, uburyo bahuza ishyaka bafite mu kibuga, combativity Enzo Caicedo bahagaze, ni ikipe ishaka igikombe, iri kurwanira igikombe, ni ikipe iri ku gikombe. Icyaba cyose, icyakorwa cyose, Chelsea yagitwara itagitwara, bizavugwa ko Chelsea yari ikipe irwanira igikombe muri sezo ya 2024 bisezo ya 2025. Ni ikipe iri ku gikombe uko byagenza kose. Mu nsinzi y'ibitego 5-1 Chelsea yari yabashije kuruhutsa, kuko uretse wenda nka Marc Cucurella wakinnye uriya mukino, kubera ko nkuko nabibabwiye uno mukino ntago ari buwukine kuko afite ikarita y'umutuku y'ubugoryi yabonye. Ubwo rero ikipe byarangiye n'ubundi itsinze Shamrock Rovers ibitego 5-1. Ni intsinzi yaje yiyongera ku zindi bari bamaze kugira 7, ibi intsinzi ya 8 Chelsea itabasha gutakaza. Uno munsi hari match ya Chelsea na match ya Everton. None bimehagaze gute line up, nibyo tugiye kugendamo, abakinnyi bahari abadahari bimeze bite, nibyo tugiye gukora. Ariko mbere yo gukurikira, icyo tugusaba niba uri umufana w'umupira w'amaguru by'umwihariko ikipe ya Chelsea, ukaba uri kureba ino nkuru cyangwa se ukaba uri kureba ino match preview, icyo twagusaba no gukora subscribe,
kugira ngo n'ibindi biganiro byose tuzajya gukora ku ikipe ya Chelsea, ikipe yawe bijye bibasha kukugeraho, uhita unakanda kukazogera kugira ngo ikiganiro nikizajya kizaho ujye ubona notification kuri screen yawe, uhita ufungura wumve amakuru ya ndani mu ikipe yawe, ikipe ya Chelsea, cyane ko ngewe nk'ikipe nkurikirana umunsi ku munsi mbasha kubona amanota ndetse n'amakuru menshi abantu benshi bataba babashije kugeraho, kandi nanjye nayagusangiza tukarushaho kuzamukana neza cyane. Iyi kipe yaruhukije abakinnyi, bivuze ngo abakinnyi ba Chelsea no munsi baba bari fresh. Niba umuzamu nka Sanchez aheruka gukina muri weekend, urumva none mbibutse ko na Carabao ntayo bakinnye muri no week. Sanchez yari ahari, Gusto ntiyakinnye, Corwiri ntiyakinnye, Tosin yari ahari, urumva Kukurera we umva. Ubwo n'ubuvuga ngo uko byagenda kose ku ruhande rw'ibumoso, murumva muri defense ashobora kuzamo ikibazo, bishobora gutuma Enzo Maresca ashobora kuba force yo kuba yashyira Caicedo kuri kabiri, Mauro Gusto akaba ari ujya gukina kuri gatatu, kuko Benoit Badiashile already ntawe uhari, niwe wakagombye kuba yahengekwa nibura kuri gatatu. Renato cyangwa se akaba yakoresha Renato Viega kuri gatatu, then Mauro Gusto akaguma kuri kabiri nk'ibisanzwe. Ubwo ngubwo icyo dutegereje ni ukureba line up, ubundi tukamenya ngo ariko izo ngizo nizo show ebyiri zishoboka, kuba Caicedo yajya kuri kabiri, then Mauro Gusto agakina kuri gatatu. Abandi b'imbere bo ni ibisanzwe nta kiri guhinduka. Iyi match ntago iri bworohere Chelsea nkuko nabivuze ngitangira, kuko mu mikino 6 bahereka gukina Goodison Park, mu mikino 6, imikino 6 yose barayitakaje, nta na rimwe Chelsea iheruka gukura amanota 3 ku kibuga cya Everton aricyo Goodison Park. No mu gihe Chelsea yari ikomeye, ntago iheruka gutsindira ikipe ya Everton kuri Goodison Park. Urumva ni ibintu bitari byoroshye. No muri 2016 yarahatakarije kuri FA Cup barayisezereye, igihe Antonio Conte barayisezereye kabisa. Andi makuru ahari reka mba ndi kubarebera byose, hari ibyo urumva byose ntago nabimenya, ntago nabishyira mu mutwe wanjye, ariko nibura urumva nka Everton imaze mu mikino nibura 6 iheruka ifitemo intsinzi imwe gusa, ariko noneho muri izo ntsinzi imaze kunganya 3 itakaza 2. Bivuze ngo ni ikipe ishobora kuza igaparika bisi, ugendeye ku bakinnyi bayo b'abadefenseri beza ba Maikorenko, ba Tarkowski, ba Braithwaite, ugashyiraho na Shiri Yanga ariwe boss wabo, ariwe mukuru muri bo, ugashyiraho n'umuzamu wabo uramuka, ashobora kuramuka akakubuza match ukabira ibyuya kabisa, ukavuga se uyu ni Pickford cyangwa n'undi muzamu mushyashya cyane Petro Cech waje mu ishusho ya Pickford, bikagucanga. Ariko iyi kipe ya Everton ni ikipe ikomeye cyane mu bwugarizi kuri system yabo ya 4-4-1. No match rero na Calvert-Lewin ino match ari buyikine kuri match ya Arsenal ntabwo yari ahari, ariko ino match ari buyikine. Mu ntsinzi rero za Everton intsinzi ya Everton kuri Goodison Park yaba ari boost ikomeye cyane ku ikipe ya Chelsea kugira ngo ikomeze ibe muri rani yo kuba yahatanira igikombe, nibura nubwo itagitwara, ariko basi ikatangira kubaka icyizere cyazanayifasha mu gihe yabigeze muri Champions League next season, cyangwa se mu gihe shampiyona ubutaha yabitangiye ikaba yakitwara neza, ikaba yatwara n'igikombe cy'umwaka utaha. Umukinnyi Armando Broja ari we warusanzwe ukina kuri attaque ya Everton, we ntago ari gukine kubera ko murabizi ko ni intizanyo ya Chelsea, kandi amategeko ya Premier League ntago yemerera umukinnyi w'intizanyo gukina against his former team. Ubwo mu yandi magambo nuko umukinnyi Armando Broja atari bukine ino match. Darwin McNair nawe afite ikibazo, ashobora kuza kudakina, urabizi ko ni umuwinga w'ikipe ya Everton, umukinnyi mwiza, ashobora kudakina kuko afite ibibazo yagize ikibazo cyo mu ivi,
ashobora rero urabizi ko atanakinye na match ya Arsenal, ashobora no kuza kudakina uno mwanya. Ubwo n'uvuga ngo rero umukinnyi nka Jack Harrison na Jesper Lindstrom ubwo nibo bashobora kuza kuba batoranywamo ukina mu mwanya wa McNair. Ubwo urumva kubura McNair, Everton nayo hari akantu ibuze. Gerard Braithwaite niwe muntu uri buhereze insinzi ikipe ya Everton. Naramuka yitwaye neza, Everton ishobora kuza gucyura inota rimwe cyangwa se ikanabona n'amanota 3. Ariko uyu muhungu nawe araramuka ameze nk'umuzamu wabo. Uyu mukinnyi mu mwaka ushize Man yari igiye kumutangaho hasaga miliyoni 80. Urumva ni umukinnyi ukiri muto yo ku myaka ya 22 witwara neza, muremure, ufite gabari, ufite ibigango. Iyo yaramutse neza rero umva kumucaho muri defense ari kumwe na Tarkowski ntago ari ibintu biba byoroshye, ndetse n'akaragahungu kizirika gakina ku ruhande rw'ibumoso kuri 3 umva Kamayikorenko. Iba ari ibintu birenze kabisa. Chelsea rero ifite akazi gakomeye Goodison Park kugira ngo ivana amanota Liverpool iyazane mu murwa mukuru i Londres. Marc Cucurella ntago ari bukine kubera ikarita y'umutuku. Ubwo rero no kuvuga ngo Renato Viega ashobora kugaragara muri no mukino, akaba ari we mukandida mukuru uri likely kuba yatangira mu mwanya wa Marc Cucurella, kuko Ben Chilwell we nkuko nayivuze ntabwo ashobora biragoye ko yamwizera ngo amubanzemo. Sibyo ko Enzo Maresca ashobora kubyuka yabyukanye n'ikindi gitekerezo byonyine kuba yaramukinishije kuri match ya Conference League. Ashobora kuba hari ikindi gitekerezo afite cyo kuri uno mukino. Uriya mutoza namubonye ni umuhanga cyane, afite ukuntu nyine ajya canga utuntu twe ukabona dukoze mu buryo bwe, ushobora kujya kubona ukabona akoze ibindi bintu tutatekerezaga ko yakora. Ubwo rero ni uko ubyiteka, cyangwa se akaba yazana umuhungu kubera iki satazana trick Achamipongo ni umukinnyi mwiza kuri 2. Ejo bundi mu minsi ishize nibwo yabaye graduated mu ikipe ya mbere, ahita nasinya n'amasezerano yo kumugeza muri 2029. Ejo bundi yakinnye match nziza muri conference, match batsinzemo 5-1. Ashobora kumushyira kuri 2 mu August agakina kuri 3. Ibyo bintu yabikora. Enzo Maresca ngewe buriya ndamutinya cyane, hari ibintu akora abantu benshi batatekereza ko ashobora kuba yakora. Muri rero prediction iri gukomeza kugarukwaho n'ibinyamakuru byinshi cyane. Possible lineup abakinnyi bashobora kubanzamo ku mpande zombi ariko ibyo mbabwira ni prediction ntago ari impamo. Umutoza ashobora kuba yapanze none kuba ari bakoresha, ejo akabyuka byahindutse, cyangwa se hari umukinnyi wagize uburwayi bikaba ngombwa ko uwo munsi adakina. Everton rero mwizamu nk'ibisanzwe ni Pickford, kuri 2 ni Ashley Young, mu mutima wa defense ni Tarkowski ndetse na Braithwaite ndetse na Tarkowski mu mutima wa defense nkuko basanzwe bakinana. Ku ruhande rw'ibumoso kuri 3 ni Maikorenko, ni unasanzwe akina kuri uno mwanya. Nk'imbere harakina Harrison Gay izina naryo rero ushobora kurisoma neza abantu bakaguseka, Mangala ndetse na Dukure. None imbere akaba hari Ndiaye ndetse na Calvert Lewin. Uyu Dukure afite Kayiseda afite ibibazo byo guhagarika Dukure, kuko Dukure niwe ikipe nubwo ari umumediateri ariko niwe ushora attack y'ikipe ya Everton. Igihe cyose Everton itangiye kwataka, Dukure niwe usunika baro ayijyana imbere kuri box. Kandi noneho afite imbaraga nawe, buriya nawe ni igisuka ameze nka Kaisedo. Urero kumuhagarika ntago ari ibintu byoroshye. Gusa wabashije kumuhagarika uyu nguyu, kandi ni nawe ushobora kuza gutuma mu gihe Gana Gay byanze ari n'ugiye noneho hari n'ukuntu agenda agaruka inyuma aza gukora akagaruka muri deep. Noneho mbere y'uko ikipe ya Everton droppinga yegera imbere mu gihe bayatatse we na Gana Gay bakaba bari ku murongo umwe bameze nk'abakaseri babiri bose bari kuri the same line. Aho ngaho rero Palma nibwo aba yagowe. Noneho ni hahandi usanga umugabo bita Cole Palma abari kumukina man to man, hahandi usanga Gana Gay ari kugenda kuri Palma ikirenge ku kindi, noneho Dukure agakora ibindi byose Gana Gay yakabaye akora. Ahangaha Palma niteze yuko Palma uno mukino uri buze kumugora, nubwo yatsinze ibitego 4 kuri match yeruka, ariko uno match ishobora kuzamugora kuko Shani Daishi ashobora gukoresha ibuno buryo bwa man to man, kandi munabizi ko iyo
nuza Cole Palmer bamukinye man to man ntabwo ajya akunda gutanga umusaruro. Kuri match ya Man U mwarayibonye ndetse no kuri match ya Liverpool mwarabibonye ko ariko byagenze. Chelsea rero possible lineup abashobora kubanzamo nkuko nabivugaga ni Sanchez, Caicedo ameze fresh, Tosin Adarabioyo muri team wa defense ndetse na Colwill, akaza Gusto. Urumva ubwo iyi prediction ni cya gihe ikipe yaba yanuza Enzo Maresca yaba yahisemo gukinisha Caicedo kuri kabiri ndetse na Gusto kuri gatatu, ubwo Lavia agahita aza mu mutima muri mediane gukina nimero 6. Nubwo njyewe ino lineup ntayikunda kuko Caicedo nkunda kumubona arimo hariya mu hagati. Caicedo yatarimo hariya hagati ntabwo agaragara, nta nubwo akora ibintu ntabwo atanga umusaruro nk'uko yakabaye awutanga ari mu kibuga hagati. Iyo ari kuri kabiri rero ntabwo ari bese. N'igihe kandi yari ari muri Everton ntabwo yitwaraga neza kuri kabiri. Murabizi ko bamuzana bwa mbere bajyaga bakunda kumukinisha kuri kabiri, ariko kuri kabiri wapi kabisa, njye ntabwo ndi umufana wabyo. Pedro Neto noneho azaba yagarutse, ino match azayikina. Cole Palmer nk'ibisanzwe, Sancho nk'ibisanzwe ndetse na Jackson nk'ibisanzwe. Abangaba rero niko baheruka gukina. Ibinyamakuru byinshi rero biri gukora prediction yuko Everton na Chelsea bishobora kuzagwa miswi igitego 1-1, ariko njye siko mbibona. Njye ndabona ibitego 2-0 bya Chelsea, match ikarangira ari amanota 3 kuri kipe ya Chelsea, ubusa ku ikipe ya Everton. Uko ubibona kundi ushobora kubyandika muri comment ukatubwira prediction yawe kuri no match uko uyibona, noneho tukazareba niba tuzaguseka kuri ejo turi kuvuga match review ibyavuye mu mukino, tuvuganira ku mukino wagenze. Uko ubibona match zibugende ubyandike muri comment, ubundi duhure ejo kuwa mbere mu gitondo turi kuvuga kuri match review y'ibyavuye mu mukino wa Chelsea n'ikipe ya Everton. Icyo nifuriza intsinzi ikipe ya Chelsea, babikorere kandi nibabikorera ikipe ya Everton barayitsinda ndetse cyane. Amanota 3 atahi Londres, dushaka kugira Boxing Day turi abambere, kandi nifuriza intsinzi ikipe ya Tottenham. Ni ikipe y'abaturanyi, nubwo ari abaturanyi bavuze ibinduru, ariko ndabifuriza intsinzi ku ikipe ya Liverpool, nifuriza intsinzi ku ikipe ya Chelsea.